Ia whaatalo whātira pa ia mana malo tatu e kale sia ni mei tai au. I ia lawale atu e luna alofa molo na ngale. Ia o mawhai o na au mailo o tō soifua masi o mātou ola. Ia ni mei tai au fōu. Ia o le a mātou susu atu na mātou peseri. Nei se lua pe tolu. Ia sauni uni e o tātou loto mo tātou o ngā. E tātou tapua i ngei ni tai au. Awana
le tapo inga I le tua. Vivi atu I le lii o tau nu ese o malawa. Whanene atu I a te ia o tau tangata o malawa. La tātou tatalo, let us pray. Sa le nuu I mātou o le nei ua te ua I mātou le nuu. Sa whatape ape foi I mātou o nuu ese o le nei ua o whanga poto I mātou I lo nuu whaalenganga. Ta lapu pui o lo malupa ia e u whale lau whanau whatutua I le mātou tāpo inga whaitele. Whiu mai anganga pa iai, ma wali iti ai le menei, ma mātou I loa ai o tāpua I le nganga ma whamaoni. Loving and precious God, we thank you for the opportunity to gather and to worship. It is our prayer that this worship service this morning be a meaningful part of our week as we seek your face in this place. Amen. A tātou amata mei sa minga I te ina I tātou special choir e lo te mahu.